Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allahumma ighfir lana dhanbana kullah dikkahu wa jillahu wa awalahu akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Alhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Jemaah rahmati Allah sekalian, kita masih bersama tajuk sorotan khutbah Jumat tentang pentingnya memiliki sifat pemaaf, menghiasi diri dengan sifat pemaaf. Pagi kemarin kita sudah kemukakan serba ringkas bahwa kadang-kadang kesilapan orang dengan kita berpunca dari kesilapan diri terhadap orang itu atau terhadap orang lain atau terhadap Allah. Orang buat tak betul dengan kita kadang-kadang puncanya diri sendiri. Jadi kita mesti muhasabah selalu ya. Kemarin kita kemukakan kisah di zaman Umar bin Khattab. Kalau masih ingat lagi ya, baru 24 jam patutnya masih ingat lah ya. Seorang ayah mengadukan perihalnya kepada Umar bin Khattab tentang anaknya yang nakal, tidak dengar cakap bapak. Lalu Umar bertazkirahlah di hadapan ayah untuk anaknya secara khusus. Setelah terjadi pertemuan, si anak tadi bertanya kepada Umar, "Wahai Umar bin Khattab, Amirul Mukminin, tadi saya sudah mendengar tugas anak terhadap ayahnya. Sekarang saya mau tahu pula apa tugas ayah terhadap anak." Baik, kata Umar, tugas ayah terhadap anak ada 3. Pikir-pikirlah ya, sudah ditunaikan atau belum? Kewajiban si ayah kepada anaknya ada 3. Satu katanya ayantaqi ummah, yang kedua ayyuhsin asmah, yang ketiga wa ayyu'allimuhul kitab. Ini menurut Umar bin Khattab ya. Pertama, sebelum anak lahir, jauh-jauh lagi si ayah kena memilih benih dengan baik. Jangan salah benih, jangan salah bibit, kata orang Indonesia. Kalau benihnya tak baik, tentulah hasilnya nanti tak baik. Jadi kata Umar, pertama ayantaqi ummah, memilih benih yang baik. Yang kedua, bila sudah ada anak, ayyuhsin asmah, kasih nama yang baik, ada makna, ada message. Bila dipanggil, ada maknanya, ada message-nya. Itu maka Rasulullah SAW banyak menukar nama-nama sahabat baginda. Nama yang tak ada meaning, tak ada pengertian, ditukar oleh Rasulullah SAW. Paling kurang nama kedua ya. Yang ketiga katanya, bila anak sudah mulai diajar, dah berakal serba sedikit, katanya ajar Al-Quran. Ini tugas ayah. Kewajiban ayah mengajar anak Al-Quran. Lalu anak tadi cakap dengan Umar, "Ya Umar bin Khattab, Amirul Mukminin, 3 tidak ada sama ayah saya." Ini depan ayahnya ya. 3 tidak ada. Mak saya bukan benih yang terbaik, benih yang tidak baik. Dia terus terang dengan khalifah. Mak saya sebelum kawin dengan ayah ataupun sebelum ayah kawin dengan mak saya ini suaminya non muslim, majusi katanya. Tentulah tak baik itu katanya. Dia tak pilih suami.
Itulah ibu saya katanya. Yang kedua, nama saya pula tidak ada maknanya. Kalau bahasa Arabnya Ju'la, si Ju'la. Ju'la ini sejenis serangga. Katalah ulat yang senang. Saya pernah tanya kawan dulu di Kuala Lumpur apa mana Ju'la. Katanya sejenis kumbang yang hidup dalam timbunan kotoran. Katalah kotoran lembu, kerbau. Lama-lama kalau sudah berbulan bertahun ada nanti makhluk yang keluar dari sana, itu namanya Ju'la. Katalah ulat katanya, itu nama saya katanya. Yang ketiga, satu huruf pun saya tidak ada diajar ayah saya Al-Quran. Lalu Umar menoleh kepada ayah. Apa kata Umar? Anda telah derhaka terhadap anak sebelum anak menderhakai Anda. Laqad aqaqtahu qabla an ya'iqaq, katanya. Kamu sudah berbuat silap terhadap anak, itulah hasilnya anak itu tidak dengar cakap. Ini contoh yang dekat ya. Orang lain juga begitu. Ada orang buat tak betul dengan kita, pikir-pikirlah, muhasabahlah. Kemarin kita ada sebut orang saleh zaman dulu, kadang-kadang mereka naik kendaraan unta, tiba-tiba untanya mogok, tidak mau berjalan. Dia berpikir, ya Allah, unta. Dia berpikir lalu mengatakan, ini adalah akibat dosa saya terhadapmu ya Allah. Lalu engkau uji saya dengan unta yang mogok, tidak mau berjalan. Tidak mau bangkit, tidak mau berdiri. Duduk ataupun berselimpuh unta itu. Dipukul, tidak mau. Lalu orang tadi beristighfar, ya Allah, ampunlah dosaku ya Allah. Engkau menguji aku dengan makhluk yang namanya unta ini. Dia beristighfar sampai pada had yang dikehendaki Allah, barulah unta tadi jalan. Itu makhluk ya, makhluk yang bukan manusia. Yang tadi yang cerita si ayah dengan si anak di zaman Umar itu manusia. Bahwa akhlak anaknya yang jahat pencerminan ataupun pantulan, cerminan dari sikap ayah yang cuai terhadap terhadap dirinya dalam hal memilih pasangan. Begitulah ya. Jadi kita akan lihat dengan baik. Di sini dikongsi satu hadis dari Imam Ahmad tentang sifat pemaaf nih. Pernah Rasulullah bersama Abu Bakar, kata di sini. Katanya di sini kata perawi hadis, anna rajulan syatama Abu Bakrin. Suatu ketika seseorang pernah mencela, mencerca, memaki Abu Bakar. Nabi Muhammad ada, Rasulullah SAW ada, datang seorang mencaci Abu Bakar. Rasulullah diam saja. Abu Bakar pun mula-mulanya diam, sabar. Tadi dalam ayat yang dibaca imam tadi ya, rakaat pertama, Allah itu mencintai orang yang sabar katanya. Boleh dilihat ya. Ayat yang dibaca imam tadi, ayat tentang sabar itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa kata tadi? Innallaha ma'as sabirin. Ayat 153. Ayat 153 suratul Baqarah halaman 23. Innallaha ma'as sabirin. Allah membela orang yang sabar. Allah bersama orang yang sabar. Waktu Abu Bakar dicela, dimaki hamun oleh seorang, tentulah tidak Islam ya barangkali ya. Lalu Abu Bakar sabar. Rasulullah pun katanya kagum dan tersenyum. Sambil menyaksikan kesabaran Abu Bakar, baginda kagum dan tersenyum. Falamma aksara radda alaih ba'da qaulih. Sudah banyak sangat cacinya, makinya. Dah Abu Bakar macam sudah hampir habis kesabaran, dijawabnya lah sedikit. Ya katanya, radda alaih ba'da qaulih. Dijawabnya sedikit, keluar kata-katanya sedikit, tapi tidak mencela ya. Lalu baginda Rasulullah SAW marah, bangkit,
terus pergi. Lalu diiringi oleh Abu Bakar dari belakang. Ya Rasulullah, katanya, dia bertanya, tadi orang itu mencaci saya, memaki hamun saya, engkau duduk. Ketika terkeluar kata-kata dari mulut saya, engkau bangkit, terus pergi. Apa kata baginda ini? Ini penting nih, penting untuk kita ya. Innahu kana ma'aka malak yaruddu al-ank. Waktu engkau diam, katanya tidak menjawab, ada malaikat bersamamu menjawab setiap caci hamun orang itu. Engkau tidak nampak, katanya. Ketika engkau menjawab sepatah dua kata, malaikat pergi, datang syaitan, katanya. Ini adab bergaul ya. Jadi kalau ada orang cakap benda tak betul, sabar sajalah dulu. Mungkin nanti katalah dengan ahli keluarga, dengan anak, dengan istri, mungkin biarkan dia sejuk dulu, ataupun biarkan dia berlalu satu hari ke satu malam kah, besok baru disusul dengan kata-kata yang menyejukkan hati. Kata Rasulullah, waktu engkau tidak bercakap tadi, ada malaikat bersamamu, dia menjawab pertanyaan ataupun caci hamun orang tadi. Saat terkeluar kata-kata dari mulutmu, katanya, syaitan yang datang. Waqa'a syaitan, tiba-tiba syaitan muncul, katanya. Kalau syaitan muncul, tak mungkinlah saya duduk lagi, kata Rasulullah. Tak mungkin saya duduk dengan syaitan. Itu kata Rasulullah SAW ya. Ini adab memberi kemaafan. Kalau kita sabar, seperti yang disuruhkan dalam ayat tadi, innallaha ma'as sabirin, ayat 153 suratul Baqarah, tak usah dijawab dulu. Ini kaidah yang diajar oleh Rasulullah kepada sahabat. Bila terjadi pertengkaran, ketegangan, diam saja dulu, jangan dijawab terus. Kalau jawab, kata Rasulullah, dua belah pihak syaitan. Yang jelas pihak yang pertama itu syaitan. Kalau orang itu diam, katanya diam, malaikat bersamanya. Subhanallah. Innallaha ma'as sabirin, malah Allah bersama orang yang sabar. Bersabar. Kalau dalam ayat surah Ali Imran kemarin ya, kita istighfarkan. Surah Ali Imran kemarin ayat 159, diistighfarkan orang tu. Kita tidak menunjukkan untuk orang tu, kita bercakap dengan Allah. Ya Allah, ampunlah dosa orang ini, ya Allah. Tengok ya, halaman 71, bila terjadi ketegangan, kita istighfarkan. Ini ayat turun ke atas Rasulullah SAW. Yang dipanggil di sini, yang ditarget dalam ayat ini pada dasarnya Rasulullah SAW. Halaman Bismillahirrahmanirrahim 71 di atas ayat 159. Fa'fu anhum wastaghfir lahum. 2-3 patah perkataan saja. Fa'fu anhum, maafkan orang itu. Wastaghfir lahum, istighfarkan dia. Orang tadi kan mengikut hadis Imam Ahmad tadi, orang tadi bersamanya syaitan. Bila kita istighfarkan orang itu, syaitan tadi kalah, insyaallah. Asalkan niat kita ikhlas. Fa'fu anhum wastaghfir lahum, maafkan orang itu dan istighfarkan dia. Istighfarnya boleh saja, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, ayat 23 suratul A'raf. Boleh saja ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ayat 285. Tadi 23 suratul A'raf ya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, surah Al-A'raf ayat 23. Ataupun istighfar yang sudah lancar kita amalkan, kita sebut ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Diistighfarkan orang itu mengikut kaidah ayat 159. Ayat ini banyak. Ayat tentang kemaafan ini banyak. Kalau ayat dalam surah Ali Imran yang diangkat dalam khutbah Jumat yang menjadi basic sorotan kita, ayat 134 halaman 67, di sana katanya
Di samping kita memberi maaf, kita berbuat baik dengan orang tua. Berbuat ihsan. Berbuat ihsan, berbuat baik. Ayat Ali Imran, di samping kita memberi kemaafan, kita istighfarkan dia. Astaghfirullahaladzim, ataupun Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Itu saja, tidak lebih dari itu. Tapi bukan kita tujukan sama orang tuh, kita bercakap dengan Allah walaupun orang tuh tidak dengar. Astaghfirullahaladzim, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kalau ikut surah Syura kemarin yang kita surat juga, surah Syura halaman 487 ayat 40, di sana berbuat islah. Berbuat islah. Bila terjadi ketegangan, katanya faman afa wa aslaha, siapa yang memberi kemaafan kemudian membaiki keretakan, membaiki kekusutan yang berlaku, fa ajruhu 'ala Allah. Allah lah yang akan membalasnya, katanya. Ini menunjukkan, kata ulama, besarnya kemaafan. Allah menjanjikan zatnya sendiri akan membalas. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Siapa yang memaafkan dan berbuat islah, Allah lah yang akan menilainya. Subhanallah, subhanallah. Itulah ya. Jadi kisah zaman Umar itu cantik sekali ya, cantik sekali. Hari Sabtu yang lalu kita ada sebut kisah ini terjadi di komuniti Melayu ya. Seorang ketua jabatan merungut mengadu tentang ada stafnya yang bermasalah. Seorang staf bermasalah dalam satu jabatan kerajaan pusat pengajian tinggi. Jadi ketua jabatannya jumpa Amba waktu itu, Ustaz, katanya kami ada staf di pejabat, orang gelisah dengan dia karena dia selalu mengeluarkan kata-kata yang melukai hati orang lain. Kalau dia bercakap mesti tak betul cakapnya. Jadi kami gelisah, satu pejabat gelisah dengan dia. Bakkan duri dalam daging, kata orang ya. Orang yang surani bagaikan duri dalam daging. Lalu Amba cadangkan, ayo kita istighfarkan dia. Diistighfarkan. Istighfarnya, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Diistighfarkan orang tuh. Ayo kita istighfarkan, cakap sama staf di pejabat, dan kita juga mengistighfarkan, dan saya juga Amba cakapkan, kita sama istighfarkan. Siapa namanya? Namanya Fulan bin Fulan. Sebut namanya, Fulan bin Fulan, ya Allah, hambamu perlu dirawat ya Allah, perlu engkau maafkan dia ya Allah, jangan dia lagi dikuasai oleh syaitan ya Allah. Lalu diistighfarkan, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kira-kira 2 minggu beristighfar, 2 minggu beristighfar, datang laporan, oh sekarang sudah berubah orang tuh, katanya. Sekarang kata-katanya bukan lagi tajam bagai sembilu, ungkapan katanya manis bagaikan madu, katanya. Berubah dengan istighfar itu. Maka ayat Ali Imran tadi penting ya. Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Maafkan orang itu dan istighfarkan dia. Karena bila kita mengistighfarkan orang itu, malaikatnya mengaminkan doa kita. Istighfar itu kan doa. Bila kita doakan orang lain, amin, kata malaikat. Ya Allah, tolong ampun dosa si B ini ya Allah. Tolong ampun dosa si B ini. Atau si Alif. Ya Allah, ampun dosa si Alif ini ya Allah. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Malaikat yang incas menjaga orang itu, amin, katanya. Dosa Aji juga akan diampun, katanya. Satu sisi lagi, syaitannya lumpuh. Kalau kita istighfarkan orang yang kita target, syaitannya tahu kita beristighfar. Sangat berat bagi syaitan ini istighfar. Sangat berat. Orang yang
Tidak disukai syaitan orang yang banyak istighfarnya. Subhanallah. Subhanallah. Bila orang itu rajin beristighfar tidak pernah jemu, orang itu akan naik taraf menjadi kekasih Allah. Habibullah. Orang itu akan naik taraf menjadi kekasih Allah dan segala hajatnya akan ditunaikan Allah insyaallah. Ikut anehnya lah, ikut aturannya juga lah ya. Orang yang beristighfar insyaallah dia akan mudah menunaikan hajatnya. Kenapa? Karena masalah yang mengganjal, yang menghadapi orang itu tidak dapat mencapai apa yang dia inginkan, pada umumnya dosa. Pada umumnya dosa. Karena dosanya banyak masalah dalam hidupnya. Orang buat tak betul dengan dia, ahli keluarga tak dengar cakap, hubungan tidak harmoni di rumah tangga ya. Puncaknya dari dosa itu, maka perlu dimaafkan, perlu diistighfarkan. Ayolah ya, kita baca istighfar ayat suratul A'raf tadi ayat 23, istighfar yang diajar Allah kepada Nabi Adam alaihissalam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Istighfar ayat 285 suratul Baqarah. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Istighfar yang pernah diajar oleh baginda Rasulullah SAW kepada sahabat semasa sahabat bertanya, macam mana baiknya beristighfar ya Rasulullah, kaifa nastaghfiru ya Rasulullah. Baginda mengajar, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Jadi tajuk kita masih tentang kemaafan sebagai meng-highlight tajuk khutbah Jumat. Mudah-mudahan jadi amalan kita lah ya, saling memaafkan. Nanti kita akan bicara lagi apa di antara faedah-faedah yang besar yang akan diraih daripada kemaafan. Yang jelasnya tadi insyaallah kalau kita memaafkan orang itu, kita perlu beristighfar agar dia berubah. Agar dia berubah dengan kita dan dengan orang lain juga, agar dia membaiki hubungannya dengan Allah dan dengan manusia. Hablum minallah wa hablum minan nas. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa ardina warda anna ya karim. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. اللهم احفظنا من كل سوء. اللهم احفظنا من كل مكروه. اللهم احفظنا من كل سوء. اللهم احفظنا من كل مكروه في الحال والمآل جسما وروحا يا مجيب السائلين. اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير وبالإجابة جدير. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. غفرانك ربنا وإليك المصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ارحم المعلمين المتعلمين والمنتمين إليهم. اللهم ارحم المعلمين المتعلمين المنتمين إليهم. اللهم ارحم المعلمين المتعلمين المنتمين إليهم يا مجيب السائلين. وارحم جميع المسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغربها المقيمين من المسافرين. اللهم ارحم المقيمين من المسافرين الزائرين والمعتمرين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. إني أحبكم في الله وأستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.